Hai syedara meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia, thon 2021 hana masa jak peugah haba-haba keulembutan. Hana masa jak peugah haba yakni that. Hana masa lawan keuzaliman. Nyoe kheueh nyoe masa geutanyoe tabangkit. Meunyoe kon buet droe teuh syedara meutuwah hana peue tajak meulumpoe nanggroe Aceh nyan akan makmu, Aceh nyan akan beurdaulat, Aceh nyan akan meurdehka, Aceh nyan akan na soe bimbéng. Han syedara meutuwah. Nyang wajéb lé geutanyoe jinoe harôh tabasmi ubena para tokoh-tokoh peungkhianat dan peunguasa zalim. Nyan nyang peureulée that inoe, nyang peureulée that tapinah syedara meutuwah. Meunyoe nyan hana neupinah, hana peue neujak meulumpoe. Khilafah di nanggroe Aceh akan teudong lagée masa keurajeuen awai. Hana peue neujak meulumpoe syedara meutuwah, kareuna Aceh nyan ka jipeulimbot. Aceh nyan ka jipeulimbot lé beunih-beunih nyang hana gét, beunih-beunih nyang hana meutanggong jaweueb. Nyoe keuh nyoe Aceh. Aceh nyan hana saban lé lagée masa awai. Padahai Aceh nyan cukôp gét, meusyeuhu nan Aceh nyan. Ka nyan? Arsy nan, cukôp lagak nan Aceh. Cukôp lagak nan, memang dithée lé donya Aceh, Aceh geutanyoe. Nyan dithée, kareuna pakon indatu geutanyoe, indatu ureuëng hebat, indatu geutanyoe jameun. Adak na tokoh-tokoh nyang carông pih, nyang jenius, nyang beutôi-beutôi asli darah pahlawan, asli nyang peujuang Aceh dipoh. Kon buet gob ureuëng poh, buet ureuëng droe teuh, cuak-cuak dum. Kon buet gob, tokoh-tokoh nyang beutôi-beutôi dipoh, dikhianat, difitnah, diadu domba, beumacam-macam bagoe. Meunyoe kon droe teuh syedara meutuwah untuk tabangkit tabeudôh keulayi, tapinah keudeh nyang beunih-beunih nyang hana gét, beuna neusadari ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Aceh nyan jameun lumpah jai geutanyoe bansa teuh. Cukôp jai geutanyoe jameun syedara teuh. 16 milion droe geutanyoe bansa Aceh jameun. Tapi jinoe padub droe teuh na bansa Aceh? Ka abéh dipoh teuh, dipoh lé peunjajah. Nah, dipoh teuh lé bansa droe teuh inoe. Cukôp sadis óh taingat syedara meutuwah. Cukôp sadis, tapi ureuëng droeneuh hana neuteumiké meubacut. Seutôi jih jai that keuturonan geutanyoe bansa Aceh, tapi jinoe hana lé. Nyang keuturonan-keuturonan Aceh nyang beutôi-beutôi darah Aceh ka abéh jipoh dum. Nyan ka abéh jipoh lé gob. Dipoh lé peungkhianat, dipoh lé musoh. Tuan inoe hat mantong dipoh bansa geutanyoe. Bék neupiké kiban syedara meutuwah. Dikeurah geutanyoe bansa Aceh, tapi ureuëng droeneuh hana meurasa. Dipeuhambat sigala-gala macam lé peunjajah, tapi ureuëng droeneuh hana meurasa. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Pakon mandum ka abéh laloe? Teungku-teungku dan umara pakon ka abéh laloe dum ureuëng nyan? Nyoe peureulée bék lôn seurapa ureuëng droeneuh, bék lôn kheun keu ureuëng droeneuh, hai syedara meutuwah, hai gurée lôn nyang mubahgia, maka ureuëng droeneuh neupeujiôh droeneuh daripada peunguasa zalém. Neupeujiôh droeneuh daripada peumimpin-peumimpin nyang hana meutanggong jaweueb. Tapi pakon ureuëng droeneuh jinoe bak keuieng awaknyan neumumat? Meunyoe ureuëng droeneuh neumumat bak keuieng para peungkhianat, kamoe bak soe cit meumumat jinoe? Meunyoe peureulée ureuëng droeneuh bék lôn kheun, beujroh neuh, beupanyang umu neuh, beuseuhat geubri lé Allah, maka ureuëng droeneuh bék meumada neupeubloe-peubloe ayat Allah, ka seb. Ka seb. Inoe bék neujak mita gah inoe. Mungken di donya mungken ureuëng droeneuh na keumeugahan, raya dayah, teugelar, panyang iéleumé. Di akhirat singoh gohlom teuntée. Geuhakimi lé Allah singoh. Meunan cit nyang bi-bi seudeukah, ureuëng-ureuëng kaya nyang bi-bi seudeukah. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang yue mita seudeukah. Jinoe jeuet neupeubangga-bangga droeneuh, hana kareuna ureuëng droeneuh hana malée, singoh di kayul mahsyar. Ureuëng droeneuh neupeutanggung jaweueb nibak Allah. Bék neujak peubangga-bangga droeneuh ilée. Lam donya nyoe keumungkinan ureuëng droeneuh bangga, di akhirat gohlom. Gohlom teuntée. Kareuna peurbuatan ureuëng droeneuh hanya menjual-jual agama Allah dan ayat-ayat Allah. Nyan keuh peurbuatan ureuëng droeneuh nyang ka neupeubuet saát nyoe. Meunyoe hana neupeubuet, maka hana beulaku, hana teudong nyang kon-kon di nanggroe Aceh. Hana teujadi hal-hal nyang keumungkaran, nyang meuhancokan akidah keuislaman. Pakon jinoe ka beumacam-macam ka teujadi hal nyang hana teujadi dari indatu teuh kon ka beulaku di nanggroe Aceh? Pakon syedara meutuwah? Pakon? Indatu geutanyoe jameun hana peureunah geukeras, hana peureunah geucok saboh titek minyeuk pun di bumoe Aceh. Gohlom peureunah sibak bak kayée geukoh lé indatu geutanyoe jameun awai. Bahkan ék geubloe kapai keu nanggroe nyoe, ék geubloe kapai kon keu Jawa mantong trok bak keu Turki na geubloe kapai indatu geutanyoe jameun. Tapi makmu geuudeb lagoe. Nyan hana geucok hase bumoe di nanggroe Aceh, hase alam di nanggroe Aceh, indatu geutanyoe hana geucok jameun awai. Tapi indatu geutanyoe jinoe, meunan diteumé na hase lam nanggroe Aceh dicok lé Jawa. Geuteken lé teungku, geuteken lé peumeurintah, lam peumeurintahan nyan lam pat lagée cuntoh di Aceh Timu na pabrik Menko, ka geuteken lé para teungku, lé para tokoh-tokoh ulama. Ka nyoe, lheueh geuteken ka meurumpok moto barô saboh. Nyoe keuh ban-ban peurmainan jinoe di nanggroe Aceh. Maka geutanyoe nanggroe Aceh nyan, geutanyoe bék tapeugah-peugah nanggroe Aceh nanggroe droe teuh, hana nanggroe geutanyoe. Andai saja geutanyoe na nanggroe, milék droe teuh, hase lam nanggroe ata droe teuh. Geutanyoe na tanoh, tapi surat tanoh bak gob, syedara meutuwah. Sadar teulom. Ka nyoe, hana sadar teulom geutanyoe bansa Aceh. Nyang ban ka dikeuras hase lam nanggroe Aceh, nyang ban ka dipoh bansa geutanyoe Aceh, tapi geutanyoe mantong tagéh-géh keu musoh nyan. Bahkan peubuet nyang ka geupeubuet lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro ditém khianat. Na tokoh-tokoh nyang carông dalam peujuangan Aceh dipoh. Ka nyoe, tapi ureuëng droe teuh hana sadar, ureuëng droe syedara meutuwah. Hana sadar, hana neuseumiké soe poh bansa droe teuh, soe poh para ulama-ulama Aceh, soe poh para tokoh-tokoh Aceh. Nyang mat kuasa jinoe nyang poh bansa geutanyoe. Nyang mat kuasa saát nyoe di nanggroe Aceh. Beuh, nyang poh pang-pang sigala panglima di nanggroe Aceh dan tokoh-tokoh nyang carông di nanggroe Aceh, para peungkhianat nyang na dalam nanggroe Aceh saát nyoe. Disponsori lé para ulama su. Óh tapeugah beungéh neuh keu ureuëng droe. Maka pakon kong awaknyan dih kareuna sokongan daripada ulama peumeurintahan Aceh. Peumeurintahan Aceh awaknyan kokoh kareuna na sokongan daripada ulama. Padahai ulama nyan geuteupeue nyan buet ka keubatilan nyang ka dilakukan lé para peumimpin dan peunguasa, tapi pakon bansa Aceh, pakon ulama hana sadar? Bahkan geujak undang, geujak lom di saát diundang. La haula wala quwata. Maka hai syedara lôn, hai gurée-gurée lôn nyang mubahgia, dak meujeuet bék lé neuikot seureuta. Nyang seubeutôi jih lôn hana peureulée lôn jak hujah ureuëng droe. Hana peureulée. Hana maksud lôn keuneuk jak hujah ureuëng droe. Tapi nyang lôn hujah nyan na kheueh Iblih lam tuboh ureuëng droeneuh, supaya beuditeubiet Iblih nyan lam tuboh ureuëng droeneuh. Bék na Iblih-Iblih peungecut lagée nyan. Iblih-Iblih meukat ayat Allah bék na lam tuboh ureuëng droe. Iblih nyang lôn seurapa. Kareuna Iblih ka neupeudoman bak peudoman nyang ka buet nibak buet jipeubuet lé Iblih. Maka lôn seurapa. Meunyoe peureulée bék lôn seurapa, maka bék neusokong peumeurintahan. Bék neujak masyarakat. Bék ban ka disanjong droeneuh lé peunguasa, bék bangga neuh. Jinoe jeuet neupeubangga droeneuh. Di akhirat teungoh gohlom teuntée. Gohlom teuntée, adak beuraya dayah lé, adak meuribée aneuëk murit neujeuet. Gohlom teuntée. Hana peue nak neujak peuria-peuria droeneuh, hana peue neujak peubangga-bangga droeneuh. Hana peue neujak peudisanjong-sanjong droeneuh. Meunyoe huköm Po teu Allah hana neulaksanakan, hana neupeubuet, hana peue neujak peuria-ria droeneuh, hana peue neujak peubangga-bangga droeneuh, sigoe treuk lôn peugah. Maka meunyoe peureulée bék lôn hujah, bék lôn seurapa, bék lôn kheun sapeue keu gurée ataupun keu para teungku, maka bék neusokong para peumimpin-peumimpin nyang ka zalim, nyang ka deuh keunyataan keumungkaran. Dan bék lé neusambot para-para tokoh dan para-para kafé-kafé Hindu ataupun kafé-kafé di luwa daerah. Bék neusambot. Peugah bak Tu Bulkhaini nyang ka lheueh geusambot phon awai kafé USA untuk membebaskan agama di nanggroe Aceh di Seuramoe Makkah thon 2016. Nyan jeuet jak tanyong bak Teungku Bulkhaini siat. Thon 2020 ka geusambot kafé Buddha, peunan nan Ziunshi. Peue suci, peue agama Islam hana lé suci sehingga tajak tamong tajak sambot agama Buddha i nanggroe Aceh. Thon 2020 tasambot lom Banser. Awai thon 2021 Januari ka tasambot lom Partai Islam Aceh. Mana bangai? Lôn aneuëk manyak cret, lôn aneuëk manyak mirah jeuet neuanggab, tapi watée di saat lôn kaji-kaji marwah ureuëng Aceh ka dipeureuet lé para tokoh-tokoh nyang pakék teurban teungoh dimeukat agama Allah jinoe. Teungoh diberpolitik dalam partai awaknyan. Tapi ureuëng droeneueh hana sadar ho marwah ureuëng Aceh ka dijak peudong partai Islam di nanggroe Aceh. Nyang seusunggoh jih Partai Islam Aceh tapeudong di nanggroe Israel ideh. Peudong Partai Islam Aceh di nanggroe kafé. Tapi hana sadar ureuëng geutanyoe Aceh. Hana sadar lom. Pajan sadar neuh syedara meutuwah peue watée geuteubiet Imam Mahdi? Nyoe. Watée geuteubiet Imam Mahdi, meunyoe ka geuteubiet Imam Mahdi, kemungkinan kon Iblih ilée, kon Dajjal ilée geukoh, ureuëng droeneuh ilée geukoh. Karena ureuëng droeneuh nyang teupeue agama, nyang teupeue nyang panyang iéleumé, nyang na iéleumé, tapi hana neulaksanakan, hana neugunakan, hana neupeudoman dalam peue nyang ka neutiek. Neubaca-baca ayat Allah ataupun hadis para nabi. Ayah, hana neulaksanakan, cuma nafai sagai, neulafazkan hanya sekedar bak babah. Hana keuikhlasan watée neupeubuet lé ureuëng droeneuh. Jinoe meumandum inoe hana keuikhlasan peue neumeudakwah. Hana keuikhlasan. Peue kheueh neujak mita sumbangan hana keuikhlasan. Peue kheueh neulakée sumbangan ka dalam buet ria. Hana malée neuh. Peue hana malée neuh syedara meutuwah? Kiban fakir miskin di nanggroe Aceh, pakiban aneuëk yatim piatu di nanggroe Aceh, na soe bimbing? Di para-para teungku gadôh mita seudeukah nyoe, mita seudeukah jih. Peue tujuan? Peue tujuan? Meunyoe memang inoe takeuneuk bi seudeukah, ureuëng mita seudeukah nyan hana meucéh geujak publikasi. Hana meucéh geujak peugöt-peugöt infak, infak keunoe, infak keudeh. Meunyoe memang ureuëng niet deungon keuikhlasan geujak bi, geujak ba, geujak intat. Dan kon geujak selfie. Nyoe keuh bak buet-buet ria inoe nyang bi seudeukah pih ka buet ria, nyang teurimong seudeukah pih hana malée. Ka ria ka buet. Nyan buet-buet ka lagée ka saboh keubanggaan na. Nyan nabi nyoe bacut, nabi jéh bacut, na teurimong sumbangan bacut. Meunan cit di teungku. Nyan di teungku-teungku nyang sambong-sambong, peunan nyang sambot-sambot seudeukah gob bi nyang yue-yue mita seudeukah bak gob, hana malée. Lheueh hana malée, hana akhlak, hana iman lom. Pakon lôn peugah meunan syedara meutuwah? Kareuna nyoe teungoh masa corona, pakon di saat masa corona meuceugahkan umat Islam di saat beuribadah? Ka nyoe, pakon di saat jak peusijuek, peusijuek si pulan, peusijuek si pulen. Ya, pakon beukumpul di sinan. Meunan cit pakon watée geuteurimong sumbangan dari ureuëng jok, ha? Pakon nyan hana corona, pakon hana jaga jarak? Ha? Hana jaga jarak lagoe, pakon bak teumpat ibadah jaga jarak? Nyan peureulée maté, maté syahid, tapi yoh keu maté dalam rumoh Allah. Ha? Nyoe keuh nyoe dajeue ka meurajalela di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Keu maté syahid galak. Nyan, tapi hana galak keu maté dalam masjid. Andai saja meuninggai neuh dalam masjid teungoh neuibadah, ya Allah, ya Tuhan lôn, neubi kheueh lôn beumeuninggai lagée-lagée nyan, ya Allah, ya Tuhan lôn. Pakon hanya untuk meulafazkan lakée sagai maté syahid, tapi keu maté syahid hana galak. Pakon yo neuh keu corona? Peue yo keu corona, peue yo neuh keu Allah? Ci cuba pike siat. Hana suah neujak jaga jarak bak teumpat ibadah. Teungku-teungku jinoe ci neukalon jeuet, ci neujak bi sumbangan keu inoe. Hana peunah jaga jarak. Meunyoe tajak bi sumbangan nyang keu teungku jinoe hana jarak, hana jaga jarak syedara meutuwah. Nyang ban ka mampu tapeugah, maka keunyataan nyang seubeutôi jih nyang lôn peugah nyoe, nyang kon dusta. Keumungkinan ureuëng droeneuh neuteupeue cit, cuma hana jeuet lafazkan. Nyang han keu jeuet lafazkan lé ureuëng droeneuh, kareuna meunyoe lafazkan lé ureuëng droeneuh, keumungkinan dipoh cit ataupun diculék. Ata cit ka lagée nyan kareuna kuasa inoe bak peunguasa zalém. Nyan, kuasa di nanggroe Aceh inoe, peumimpin di nanggroe Aceh inoe, soe-soe nyang raya su nyang keu ureuëng nyan bos. Soe-soe nyang le aneuëk murit nyang keu ureuëng nyan disanjong. Nyan, soe-soe nyang carông untuk dimeudakwah, untuk carông untuk meulafazkan, untuk membahas, nyan ka disanjong. Ya. Meunan cit di para-para syedara geutanyoe cit, masyarakat Aceh, bansa geutanyoe, bansa Aceh pih cukôp galak teungku-teungku nyang lucu watée geumeudakwah. Peue neujak deungoe dakwah, neujak deungoe lawak, peue neujak deungoe dakwah. Meunyoe peureulée neudeungoe dakwah, jadi neumita, neuundang teungku-teungku nyang tidak pernah menyindirkan watée geumeudakwah ateueh panggong keu gob. Hantom peunah geuseuliseh keu nyoe keu gob, hantom peunah meuceureuminkan keu nyoe si pulan si pulen. Nyan teungku neumita. Inoe bék neujak mita teungku-teungku meudakwah inoe upat keu gob, fitnah keu gob, peugah keu gob meunoe, peugah keu gob meudeh, peugah keu gampông nyoe, peugah keu gampông jéh. Ha? Hana suah neujak mita teungku-teungku nyang jak peugot lawak sinan. Mita teungku nyang beutôi-beutôi deungon keuikhlasan. Kareuna teungku jinoe ramé that hana keuikhlasan nyoe, peue-peue mantong geupeubuet péng dikeue, peue-peue mantong geupeubuet péng dikeue. Macam-macam bagoe inoe teungku hana lé malée. Ya, na saboh macam teungku peutimang aneuk yatim, na saboh macam teungku peutimang fakir miskin, na saboh macam teungku jak kunjung bak-bak fakir, mita sanjungan, mita simpati bak masyarakat. Macam-macam hal ka teujadi di muka bumoe Aceh. Tapi di saat meucegah keumungkaran dan keuzaliman di nanggroe Aceh, hana soe lé meusidroe. Hana soe lé. Hana soe lé cegah keumungkaran. Cuntoh inoe bék tapeugah inoe peue laén, inoe scatter nyoe kiban ka seumarak di nanggroe Aceh. Kiban maraknya ka scatter di nanggroe Aceh. Bahkan ureuëng trok bak aneuk manyak mirah inoe scatter jak lakée bak lôn. Na'udzubillah min dzalik, ilôn hana meulôn kiban pih ata paléh nyan scatter nyan. Nyang hantom lôn peunah meu'en lôn scatter. Nyang trok bak aneuk manyak cret ka jak lakée scatter nyan di nanggroe Aceh. Nah, aci neucuba pike, inoe na ureuëng cegah, inoe na para tokoh sidroe ulama nyang peugah haba, nyang disanjungi lé masyarakat Aceh, lé bansa Aceh untuk meucegahkan scatter nyan. Untuk bék teurimong aplikasi scatter nyan na cara. Hana, syedara meutuwah. Nyang na para ulama geupeuyo umat Islam deungon COVID-19, jarak, jaga jarak. Ka nyoe ilée, tapeugah peue tapeugah teuma, kareuna hana nanggroe, seuluruh donya memang ka nyoe peunyakét COVID-19 corona nyoe, syedara meutuwah. Nah, hana sidroe, salah sidroe ulama lam donya nyang peuyo umat Islam dari teumpat ibadah, khusus jih ulama di Aceh. Beuh, di Aceh na ulama nyang peuyo umat Islam deungon corona. Nyoe bék neujak peugah fitnah lam donya nyoe, ulama geutelepon. Nyoe beutôi lôn peugah kan? Göt filem teungoh geutelepon. Nyoe peue kon nyang lôn peugah syedara meutuwah, na salah sidroe ulama inoe lam donya meucegahkan COVID-19 nyan, keu corona nyan. Nah, hana ka nyoe. Khusus nanggroe Aceh nyang peuyo sagai keu COVID-19 nyan bak teumpat ibadah. Jaga jarak. Ulama laén hana syedara meutuwah. Nyang ban ka dipeunanggroe, dipeuhanco ka agama Islam di nanggroe Aceh hana sadar ngon ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Tapeugah peue tapeugah teuma ka nyoe lé. Nyan, hana peue tapeugah. Kareuna ureuëng droe lôn teupeue kon hana lôn teupeue ureuëng Aceh memang ureuëng cinta keu ulama, ureuëng sayang keu ulama. Tapi bék salah-salah piléh ulama syedara meutuwah. Salah neupiléh ulama, singoh keupeue teuma rugoe neuh meunyoe salah-salah neuikot ulama. Neuikot ulama nyang beutôi-beutôi ulama nyang taat keupada Allah. Nyang beutôi-beutôi meucegahkan keumungkaran, meulawan keumungkaran, meulawan keuzaliman. Nyoe nyang peureulée taikot ulama. Bék taikot ulama-ulama inoe ék teuh pintoe peunguasa, peue-peue nyang jipeugah lé peumimpin anggôk. Bék nyan ikot. Nyan ulama-ulama ria dum nyan syedara meutuwah. Ka meunyoe peureulée lôn bék lôn seurapa, bék lôn kheun sapeue keu ulama, peugah bak ulama siat. Nyang peugah siat, yue lawan keuzaliman nyan. Terapkan syariat Islam nyang beutôi-beutôi deungon kafah. Bék meumada peudong syariat Islam inoe, lheueh peudong syariat Islam inoe ka teungku peuncabul inoe. Ma ék tapiké, teungku nyan nyang peugöt syariat Islam, teungku nyan nyang rogol aneuk miet, nyang peurkosa aneuk murit. Ma ék tapiké, ka deuh ka inoe keunyataan. Beumacam-macam bagot. Keunyoe ilée, lam rumoh Allah di meu'en TikTok, digoyang lam rumoh Allah, pakon han binéh-binéh WC keudeh lam kamba keudeh jak meulagu-meulagu. Peubuet lam rumoh Allah keudeh. Ho ka peumeurintahan Aceh, ho ka soe nan bupati. Ho ka bupati Aceh Rayeuk, tulông cegah siat nyan lam meuseujid, lam rumoh Allah, soe-soe mantong jak peugöt ma di nanggroe Aceh, jak selfie-selfie nanggroe Aceh, rôb. Rôb sipak, gulong-gulong laju keudeh bék na lé nyan rumoh Allah. Bék dijak peugöt selfie. Lam rumoh Allah ka meu'en TikTok, jak goyang. Pakon hana soe cegah, ho ka WH. Hana beulaku awaknyan syedara meutuwah, meunan cit adak dipeudong peunan Satpol PP nyan. Satpol PP nyan kon awak lét ureuëng mita raseuki. Awak lét ureuëng mita breueh siarée, nyang keupeue dijak lét ilée ureuëng mita breueh siarée lam pap mai pih awaknyan. Soe peudong awaknyan inoe? Ci neucuba pike siat, beumacam-macam inoe ka i nanggroe Aceh syedara meutuwah, maka göt prang lom i nanggroe Aceh daripada damé meunoe. Göt prang lom. Ka meunyoe hana tapeurhot si Malik Mahmud nyan syedara meutuwah dan si Muzakir Manaf dan tokoh-tokoh si Tuha Peuet, si Zakaria Zaman dan Zaini Abdullah, beserta antek-antek peungkhianat laén lom bék na i nanggroe Aceh nyan, bék lé diteumé kuasa nanggroe Aceh. Meunyoe diteumé kuasa nanggroe Aceh nyan singoh meuseujid direuloh dipeudong gereja. Beuneupatéh haba lôn syedara meutuwah. Kareuna tujuan awaknyan memang keuneuk jak peuhanco, han kalon mantong kiban disambot TKA i nanggroe Aceh. Kiban mantong inoe disambot Banser di nanggroe Aceh nyoe. Nyoe peue kon watée lôn peugah. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Tapeugah peue tapeugah, hana beunci neuh keu lôn. Maka neupeugah siat bak ulama, neupeugah siat bak teungku-teungku. Nyang bék meumada dakwah rata sagoe. Bék meumada. Kon meumada lagée nyan, beuna keuikhlasan inoe watée peubuet sipeue-peue. Bék péng ikeue, bék meuharapkan sesuatu. Bék mita seudeukah yue jak bloe méuh keu inong. Bék mita yue arah aneuk murit yue jak meugadée. Jak bloe jeundela beuna malée bacut. Ka jeuet sambong balek nyan, urat-urat malée nyang ka jeuet sambong balek keudeh. Bék putôh. Bék putôh lé kaseb. Nyang kaseb beurati. Bék tapulo-pulo nan aneuk yatim piatu, bék tapulo-pulo nan fakir miskin. Demi keupeuntengan droe inoe, tayue mita seudeukah inoe kon total 100% péng seudeukah nyang keu tajok keu hak aneuk yatim kon. Hana. 60 40. Bék neupike kiban. 40 keu hak aneuk yatim, 60 treuk nyang keu teungku. Nyan inoe buet dih nyan. Maka hana beulaku syariat Islam di nanggroe Aceh. Ka dipeubangai. Peue teurimong inoe syariat Islam di nanggroe Aceh inoe ureuëng pungo. Sedangkan seluruh inoe di Asia, seluruh Asia Tenggara dari nek geutanyoe. Inoe ka apa Syam inoe ka teurimong syariat Islam. Jawa nyan nek geutanyoe peusyahadat di peue teurimong syariat Islam. Meunan cit nyoe keu peukara partai nyang teurakhir ka beulaku lom. Kemungkinan na lom laén partai singoh. Óh lheueh Partai Islam Aceh, mungkinan na lom partai. Nyoe partai jinoe nyang ka beulaku di nanggroe Aceh, Partai Islam Aceh. Ho martabat bansa Aceh, ho marwah bansa Aceh ka, ci cuba pike siat. Partai Islam Aceh di teumé jak peudong nanggroe Aceh. Peue nanggroe Aceh nyan nanggroe kafé? Ya, peue ureuëng kafé lam nanggroe Aceh nyan? Peue ka abéh murtad dum nanggroe Aceh nyan ureuëng? Ha? Sehingga Partai Islam Aceh di nanggroe Aceh tajak teurimong. Ha? Ho marwah teuh, ho martabat geutanyoe bansa Aceh. Hana dihargai pahlawan geutanyoe jameun. Indatu geutanyoe hana dihargai lé peureté indatu-indatu jinoe. Lé peureté tokoh-tokoh nyang kuasa mat nanggroe jinoe hana dihargai indatu geutanyoe jameun awai syedara meutuwah. Maka dikeuneuk jak peugadôh seujarah nanggroe Aceh, dikeuneuk jak peubalot, dikeuneuk jak peugadôh. Ureuëng nyan keuneuk jak peugadôh seujarah Aceh. Beuneuteupeu bacut. Alah, syedara meutuwah, hai lé geumpép-pép nyoe meunan bah. Lam pép-pép peue lam pép-pép mai, inoe ka beungoh, inoe ka peupoh ka, nam dan peupoh ka. Ka poh 7.15. Ya, ha, ka peungeuh ka ikeue deh. Ka peungeuh, pane na. Nyoe keunyoe nyang peureulée tapeugah syedara meutuwah. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, andai saja lôn hana lôn teumike keu ureuëng droeneuh na, lôn teungab kiban di gob di mudeb geutanyoe meunan cit lôn. Ka nyoe, peue pasai lôn jak urosan? Peue na lôn tinggai nanggroe Aceh? Kon lôn tinggai nanggroe Aceh ureuëng droeneuh, ilôn di sinoe di Kanada sinoe, peue lôn jak pike teuma? Hah? Peue lôn jak pike keu nanggroe Aceh? Kon keu lôn. Kareuna lôn bansa Aceh, darah Aceh, ku indatu ku, indatu ku Aceh. Maka sayang ilôn keu ureuëng droeneuh, cinta ilôn keu ureuëng droeneuh, gaséh sayang lôn keu ureuëng droeneuh. Maka ilôn han tega meunyoe na para-para tokoh dan para-para peungkhianat keuneuk jak peuhanco adoe-adoe lôn dan bansa lôn. Keuneuk jak peuhanco, keuneuk jak peureulée akidah keuislaman di nanggroe Aceh. Han tega, han rela bagi lôn. Teutab lôn bangkét. Pakon bansa Aceh laén hana dibangkét nyang na i luwa lagée lôn bangkét? Pakon? Han dijeuet. Kemungkinan kon asli darah Aceh. Peugah sagai Aceh. Kemungkinan kon asli darah Aceh. Inoe nyang di luwa inoe mandum jiteupeue, inoe nyang di luwa, ureuëng nyang di luwa nanggroe inoe mandum geuteupeue peue nyang teujadi di nanggroe Aceh. Tapi ureuëng nyan hana jeuet bahas. Bahkan tutup mulut. Yo geudipoh singoh watée woe. Hana peue yo dipoh. Ikei lillahi ta'ala lôn peugah nyoe. Hana peue neuapreh lôn woe. Insya Allah bék teukabô deungon po, siap deungon pasukan dan siap deungon seunjata. Hana meucéh ureuëng droeneuh jak seutôt lôn, tapi lôn nyang jak seutôt droeneuh singoh. Nyan neumat su lôn. Bah, neumat su lôn. Kon ureuëng droeneuh nyang preh lôn, tapi lôn nyang woe lôn jak seutôt ureuëng droeneuh singoh. Nyoe lôn lafazkan jinoe, lôn lafazkan bak video nyoe. Nyan meunan geupeugah. Hana peue neupreh lôn. Lôn gohlom peunah lôn kupeususak, kupeurusak bansa umat Islam di nanggroe Aceh. Keupeue neupreh lôn? Inoe nyang peurusak agama keislaman di nanggroe Aceh inoe nyan ilée nyang peureulée neupeuhanco, nyang peureulée neupoh, nyang peureulée neulét. Kon lôn. Ilôn gohlom peunah salah sidroe pih kupeuhanco, kupeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Gohlom peunah lôn meuduakan Tuhan, Allah. Gohlom peunah. Bah pih lôn tinggai di nanggroe kafé di sinoe, tudohan ureuëng droeneuh beumacam-macam, naudzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neupeugah lôn ureuëng dibayeue. Toh jih neuturi ureuëng droeneuh seubahagian, neuturi nyang toh ulama su, nyang toh ulama rabbi. Tapi ureuëng droeneuh hana neusadari cit yo neuh. Ka na bak tahargai gurée teuh, gurée. Ya, gurée kiban han tasayang, gurée kiban han tacinta. Ka nyoe, kiban tapi tangieng gurée. Nyoe inoe gurée, ka gurée-guréean inoe. Peue tapeugah teuma syedara meutuwah? Alah, bu ka jeuet meunyoe meunan, hai that tameupép-pép lé ka bunoe pih ka meupép-pép. Hah? Teurimong geunaséh beureuek that-that syedara meutuwah bah. Maka adak meujeuet na, tameulakée bak Po teu Allah, ulama na. Nyang ulama bék sagai-sagai lé geubri sokongan keupada peumeurintah. Nyoe nyang peureulée that taharab. Meunan cit that teungku-teungku geumeudakwah beuna keuikhlasan, beudeungon kareuna Allah watée geumeudakwah. Watée geubimbéng beuna keuikhlasan. Banmandum inoe tapeubuet deungon keuikhlasan, deungon nawaitu. Inoe bék jak mita-mita inoe gah inoe, Nabi sumbangan bacut mita gah cok poto. Meunan cit teungku, bék lagée-lagée nyan lé syedara meutuwah, ka jeuet, ka seb. Nanggroe nyoe ka donya nyoe hai, tuha that ka donya nyoe. Ureuëng droeneuh leubeh panyang iéleumé, leubeh neuteupeue. Nyang seuharôh jih neuceugahkan, neubahas, neulawan keubatilan, neulawan keumungkaran. Inoe meuseunoh-seunoh ék inoe ateueh panggong sandiwara ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh ka keunong jak meugantung bak para peungkhianat, bak para peunguasa zalém, jadi kamoe rakyat nyoe bak soe keuneuk meugantung inoe? Hah? Dum ureuëng droeneuh ka bak peunguasa zalém neujak meugantung, beurati ka neujak mat bak keuieng awaknyan neujak meugantung, kamoe rakyat nyoe bak soe keuneuk meugantung? Meunyoe kon ureuëng droeneuh meulawan, cara laén hana. Alah, syedara meutuwah, peue ka jeuet meunyoe meunan. Teurimong gaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.